kumene muli nsanje mpaka chitipa komanso kunja kwa dziko lino mwachuna ndi wailesi ya Times lero pa 21 May ya 2026 ndipo ndi pa chinayi. Programu yake ndi bwalo lime. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Konse kumene muli titokoze kuti muli pamenepo kumvera wailesi ya Times. Timabwera pano lachinayi lililonse kuyambira 7 o'clock mpaka ukafika chamma 5 minutes to 8 kupasani programu ineyi ya bwalo lime. Ndipo timabwera pano kuti tikambirane nkhani zosiyanasiyana zokhuza kuti tingapite bwanji chitsogolo, ndipo timayang'anira kwambiri nkhani za malamulo komanso udindo, komanso kuti tingapeze bwanji thandizo ku nkhani yokhuza malamulo. Mundisimikizira kuti ambiri mwina timakhala chinthucho tikuchiziwa koma sitimaziwa kuti chimayenda motani. Nchifukwa chake programu ineyi imakufikani kuti tiunikirane. Pali ena kunjako mwina amangozionera kutali koma saziwa kuti kodi ndingachite motani kuti ndipeze thandizo. Sabata yatha tinali ndi Justice Jean Kaira amene ndithu kutsogoloko tikhalenso nawo maprogramu ena, koma lero tinati tiunikirane nkhani ina. Koma tingokumbutsana kuti sabata yatha Justice Jean Kaira anaunikira kwambiri nkhani yokhuza kuti kodi tidayambira pa masabata apitawo taunikirana ndithu nkhani ya wiru. Kodi wiru tingalembe motani, kodi imafunikira chifukwa chani. Tidakambapo za chuma cha masiye imene tikuti deceased estate. Komanso sabata yatha timakamba za child maintenance, kuti mwana kodi chisamaliro chake chingakhale chotani, kuti kodi zimafunikira nchani. Ndikhulupirira kuti tidasatira bwinobwino. Ena tidali ni mafunso kuti iyayi nkhani imene imafunika kubwerezedwa, koma tinaona kuti tipitebe kutsogolo. Nkhani zambiri zilipo ndithu, koma lero ndikuyitanireni ndithu kuchokera ku Legal Aid Bureau. Lero tikambirane kwambiri za bungwe limeneli la Legal Aid Bureau. Ambiri timamva kuti kunjako kuli Legal Aid Bureau. Kodi bungwe limeneli limayenda motani, lidakhazikisidwa chifukwa chani? Kodi ambiri timanena kuti umapezeka kuti wapalamula koma mwina nthawi imeneyo ndalama ulibe. Kodi thandizo ungalipeze bwanji? A Legal Aid Bureau amathandiza motani? Kodi lawyer ungampeze bwanji waulere? Zinthu ngati zimenezozo tinati lero tiunikirane. Ena mundisimikizira kuti mwakhala muli mumavuto, mwina mwapezeka kuti muli mbali ina yoti mwina mwaphwanya lamulo koma mulibe mwina ndondomeko kapena thandizo lonena kuti lawyer mungampeze bwanji. Ndiye lero ndikumemeni kuti mubwere chifupi kuti kodi Legal Aid Bureau imathandiza bwanji pa nkhani ngati zimenezo. Kodi ukapalamula kodi umapeza thandizo la ulere? Kodi tingayende bwanji mwina kupita chitsogolo kuti pezeka kuti inuyo mwapeza thandizo loyenerera. Ndiye konse kumene muli ndikulandireni ndithu nsanje mpaka chitipa komanso kunja kwa dziko lino, komanso inu amene mumatisatira nthawi zonse pa tsamba la mchezo la Time 360. Timayamika kwa basi. Programu ini ndi yanu, ndipo chachikulu timafuna kuti tiunikirane zinthu ngati zimenezo. Programu ineyi imakufikani pano pa wailesi ya Times ndi thandizo lochokera ku the Irish Rule of Law. Tathokoza nzathu amenewa kuchokera ku the Irish Rule of Law amene anaonesesa kuti iyayi programu ineyi izikufikani pano pa wailesi ya Times. Ndiye ndikuyitanireni ndithu amene akhale mulendo wanga tsiku la lero kuchokera ku Legal Aid Bureau amenewa ndi a Newton Mudazizira. Ndiye sandatchula bwinobwino dzinalo kuti Newton Mudazizira, ndipo amenewa ndi kuchokera ku Legal Aid Bureau Assistant Director for Northern Region, kuyang'anira nkhani za kumpoto uku, koma amatha kuyankhuliranso bungwe limeneli la Legal Aid Bureau. Ndiye ndikuyitanireni Newton Mudazizira. Ndiye sa ali pa line. Muli bwanji Mudazizira? Iyayi ine ndili bwino ndithu. Ndiye sanzatu muli chigawo chakumpoto kapena muli mbali iti? Ayi tili kumpoto kumene ndithu. Of course pano pandili chakukalonga uku. Aha.
ndithu chabwino kwa chabwanji kukaronga ndiyesa nyengo zace mwina nzomwezi zimene tili nazo mukabula muno mblantyre kuno kwa chabwino kaya Blantyre. iyayi mblantyre muno mwachabwino nyengo yake yosintha imene ati tiupita mbali yozizira ndiye umakhala wakokera kasikumba choncho Chabwino iyayi ndikulandire komabe mwina sindikuumvani bwinobwino mwina laini sili bwino ineyo sindithokumvani ndikumverani pansi kwambiri chabwino nditero kuti ndibwerenso posachedwa apa mzathu Christopher Nkosi angokonza ziwiri zitatu kenako tikhale tili limodzi ayi bola pamenepo mukumva eti ya kwambiri chabwino ndithokoze ndikulandireni mpulogalamu ineyi ya bwalo liyime tsiku la lero ndimauza omvera pa kunena kuti lero tadalanso kuchokera ndithu ku Legal Aid Bureau kukhala ndi mdazizira kuti tiziwe zambiri za Legal Aid Bureau komanso kuti ntchito zanu zimayenda motani anthu kunjako kumakhala mafunso iyayi kodi ine ndingapeze bwanji loya kuti mwina nkundiyimirira waulere chifukwa kunjako kuli maloya a private umapezeka kuti iyayi ndalama zachuluka pamwamba iwe wosaziwa kuti kodi ningayende motani ndikulandireni ndithu tsiku la lero zikomo kwambiri ndathokoza chifukwa chotitana pa program imeneyi zikomo kwa basi tili pamenepo tiyambire pamenepo anthu mwina samaziwa kuti Legal Aid Bureau ndi chani bungwe limeneli limatani tiyambire pamenepo Legal Aid Bureau ndi bungwe lanji mumatani kwenikweni zikomo kwambiri Legal Aid Bureau ndi bungwe la boma limene linakhazikitsidwa ndi lamulo lotchedwa Legal Aid Act. Bungwe limeneli ntchito yake kwambiri ndi kuthandiza kupereka chithandizo cha pa nkhani za malamulo kwa anthu amene ali ochepekedwa pa chuma. So anthu amene onena kuti ndi ochepekedwa pa nkhani za chuma kuti sangathe kukapeza private lawyer ngati mmene mwaneneramo anthu amenewo ndi amene Legal Aid Bureau imatha kuwathandiza akakhala kuti ali ndi nkhani zofunika thandizo pa nkhani za malamulo. Ku Legal Aid Bureau kuli maloyazi ophunzira bwino amene amalipiridwa ndi boma ndi cholinga choti ziyimirira anthu kapena kuwathandiza anthu ochepekedwa pa nkhani za malamulo. So kufotokoza kuti bungwe la Legal Aid Bureau ndi chani timatani kwakukulu ndi mmene ndaneneramo ntchito zimene Legal Aid imagwira ntchito zimene Legal Aid imagwira ndi kupereka uphungu pa nkhani za malamulo, kuyimirira anthu mabwalo makhoti kapena mabwalo ena, kupereka timati civic education, kuphunzitsa anthu titero kuphunzitsa anthu zogutsana malamulo, komanso kupereka zithandizo zosiyanasiyana pa nkhani za malamulo kwa anthu amene ndi ochepekedwa amene sangathe kupeza lawyer wa private ndi kumulipira. Ina ndimire pamenepo kaya ndithokoze kwa basi poti yambira bwino lomwe ndipo nkhani imene ndagwiranso kwambiri ndiyonena kuti kupereka thandizo komanso uphungu pa nkhani za malamulo kwa anthu amene ali ochepekedwa. Tikamati ochepekedwa ena nkumakhala ndithu ndifunso kuti tikamati ochepekedwa tunena ati anthu ache zikomo kwambiri palibe mulingo weni wokhazikika wonena kuti ochepekedwa ndi kuti chifukwa chonena kuti sinanga anthu kupeza ndikosiyana. Komabe chimene chimachitika munthu akabwera ku office zathu za Legal Aid kuti akufuna thandizo ali ndi nkhani akufuna thandizo
pempha munthu uja kunena kuti apange disclose kapena kuti anene mmene amapezera mwina pakaya pa mwezi kaya ndi pa chaka kaya ndi pa season, komanso apange disclose njira zopezera ndalama zimene ali nazo. Ndiye malingana ndi information imene ija imene amatipasa ndi imene timatha kupanga assess kunena kuti munthu uyuyu ndi mmene waneneramu, ndi mmene amapezeramu, plus tikaona mmene ma private lawyer mwina amafunira amachajira uyu sangathe kukwanisa kuti akalipire private lawyer. So assessment yake imayenda choncho, koma palibe kuti tinganene kuti cut off point kuti iyayi ochepekedwayo ndi amene ali ndama mwakuti kapena ndama mwakuti. Ayi, zimangotengera kuti munthu uyu akabwera atiuze amapeza motani, njira zake zopezera ndalama ndi ziti, then timapanga assess kuona kuti uyuyu mwina ndi ochepekedwadi akufunika legal aid. Chabwino, ndinene kuti pofika lero ndi mmene mwafotokozera zooneka kuti Legal Aid Bureau muchita ntchito yoyenerera ndithu kuthandiza Malawi pa nkhani za malamulo, ndi makamba nthawi zambiri kuti pali zinthu zina zonena kuti timatha kuzionera patali koma osaziwa kuti kodi malamulo akuti bwanji. Pofika lero mwina anthu akufikira bwanji ku Legal Aid Bureau, akumabwera kumeneko anthu kupeza thandizo, komanso ndimafuna tili pamenepo munthu utingire kuti kodi tikamati kupeza thandizo mwaulere, kodi sikukhala kandalama kena kake, chifukwa takambapo za ma private lawyers mwina ukapita kumeneko pamakhala ndithu ndalama zoti umayenera upereke, mwina consultation yokha upereke ndalama, iyayi ukafika nthawi ina yake uperekenso ndalama. Kodi apa ukafika ku Legal Aid Bureau tinene kuti sipamakhala ndalama ina iliyonse imene munthu umapereka? Zikomo kwambiri Sambanda. Poyambirira funso limene munafunsa kunena kuti anthu kodi akumabwera kumeneko kudzapempha thandizo. Ndinene pano kunena kuti anthu ochuluka amabwera ku Legal Aid kudzapempha thandizo lathu, chifukwa chonena kuti mmene tikudziwira sichobisa anthu ambiri m'Malawi munomo, nkhani za chumazi ambiri ndi ochepekedwa. So anthu ambiri akumabwera, komanso ifeyo ngati Legal Aid Bureau tayesetsa kunena kuti mwina tiafikire anthu kufupi, poonetsetsa kuti tatsegula maofesi athu maboma ochuluka ndithu m'Malawi muno. Chifukwa maofesi athu pakali pano tili ndi maofesi 4 m'maregion onse, amene timati ma regional offices. Ndekuti tili ndi Lilongwe, Zomba, Mzuzu, Blantyre ma regional office. Kupatula ma regional office 4 amenewa tili ndi ma district offices okwanira 18 m'Malawi muno. Tili ndi ma district office ku Nchinji, Nkhotakota, Salima, Dedza, Dowa, Kasungu, Nchisi, Mulanje, Tcholo, Mwanza, Baraka, Machinga, Palombe, Mangochi, Chitipa, Nzimba, Kalonga ndi Nkhatabe. So mukhoza kuona kunena kuti ifeyo tafalikira ndithu kuti tafikire anthu, ndipo chifukwa cha tayandikira anthu aja, anthu ambiri amabwera ku Legal Aid Bureau kudzafuna thandizo bene akhoza kulipeza kwa ife. Oyankha funso lonena kuti kodi ndi thandizo limene ndi laulere kapena palikena kake kamene amapereka. Ndiyankhe monena kunena kuti ku Legal Aid Bureau ngakhale kunena kuti timathandiza anthu amene ndi ochepekedwa, anthu amapemphedwa abe kuti aperekeko kangachepe malingana ndi kupeza kwawo, kapena kakhoza kuthandizira kuyendetsera nkhani yawo.
lamulo la Legal Aid Act limene lili limatipatsa mphamvu imeneyo kunena kuti tikhoza kuwapempha anthu amene tikuwathandiza kuti apereke kangacheve komanso kuti tipange asesi kuti kodi munthuyo malingana ndi kupeza kwake akhoza kupereka motani. So anthu amatha kufunsa kuti kodi nde ku Legal Aid timapereka ndalama zingati. Monga amene ndanenera kunena kuti aliyense kupeza kwake kumakhala kosiyana-siyana. Chifukwa cha chimenecho kulibe amount yokhazikika. Kuti pali munthu wina amatopeza 500,000, pali wina amatopeza 200,000. Anthu awawa sangauzidwe kuti apereke contribution yofanana. So timavanga assess kuti munthu apereke contribution yanji depending ndi mmene munthuyo amapezera ndi mamiza amene wapanga disclose imene ndinanenera muja. So zimakhala choncho nde amene akhoza kukwanisa 20,000 malingana ndi mmene apangira asesi atha kupemphera kuti apereke 20,000. Amene akhoza kukwanisa 100,000 malingana ndi mmene apangira asesi akhoza kupereka 100,000. Kaya ndi 200,000 malingana ndi mmene apangira asesi ndi mamizi amene munthu uja wapanga disclose ofesi kwathu. Chabwino mkatikati mwa programu imeneyi ya bwalo liyime ndipereke mpata kwa inu konse kumene muli amene mutitsatira pa tsamba la mchezo komanso pa wireless kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, komanso amene ndithu muli ndi mwayi woti mukhoza kutumiza ma text messages tikamafika cha ma 7:30 ndipereke mwayi kuti mukhoza kufunsa mafunso kapena muli ndi ndemanga kuti mwina nkuyankhidwa ndi amdazizira. Nambala yathu imene mukhoza kutimbira 092 8475904 092 kapena mukhoza kutumiza text message kuzera ku short code 1895. Bwalo liyime imakufikani ndi thandizo lochokera ku the Irish Rule of Law, ndipo ine ndi Sam Banda Jr. ndipo ndili ndi Newton mdazizira kuchokera ku Legal Aid Bureau, ndi Assistant Director for Northern Region, ndipo tikukambirana kwambiri za bungwe limeneli la Legal Aid Bureau limatani komanso ntchito zake zimayenda motani. Tili pamenepo ndimafuna ndifunse funso lonena kuti anthu amapalamula milandu yosiyanasiyana. Milandu ina mwina njakuya kwambiri imene umati ukayika pa mulingo ndi milandu ina mwina imakhala kuti ndiyovutirapo. Kodi mumayimirira mulandu wina uliwonse umene munthu angathe kukubwereserani kunena kuti iya ine ndapalamula uliwonse mumatha kumuyimira munthu kapena mumakhala ndi milandu yake imene inuyo mumaunikira kuti iya uwu ndi umene tingayimire? Komanso ndili pamenepo ndimafuna ndinene kuti ndondomeko imene munthu amayenera kutsata akabwera ku Legal Aid Bureau mwina kuti wapalamula mlandu, ndondomeko zake zimakhala motani? Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo. Bafunso lonena kuti mayimirira milandu iliyonse yanthu motero kunena kuti ifeyo ku Legal Aid Bureau tikhoza kunena kuti timayimirira almost milandu iliyonse kupatula milandu imene Legal Aid Act inatikaniza kuti simungayimire. Chifukwa Legal Aid Act inakambapo kunena kuti timati first schedule imene inanena kunena kuti milandu imene kapena zimene sitingathe kupanga ifeyo ngati Legal Aid ndi zitizo. Kungonenapo zina pali ma election petitions izi nkhani za zisankho milandu yogwirizana nkhani za zisankho zimenezo sitingapange. Kapena kupanga ma documents for registration of companies and films. Zimenezozo malamulo samatilola kuti tipange. Nkhani za defamation zoyipitsilana mbiri kuti wina adandaula ina ndipitsila mbiri chani amuwatikiniza kuti zimenezo sitingapange. Kuli nkhani zinamati insolvency proceedings
think nkhani za makampani kuti kodi mwina makampani sakupanga phindu afuna ati zitani zimenezo zonso sitimaloledwa ndi commonly zimenezo komanso mwina akomonina makesi nakomona amene sitimaloledwa ndionena kuti munthu waiyamba nkhani ja ku khoti ukha kaya umapanga defendi kaya umasuma waiyendetsa wekha nkhani ja paperekedwa judgment koma mwina pazifukwa zina judgment ija sikumveredwa kapenapo ngati umapanga defendi ukufuna kuti mwina kaulamula kupereka ndalama ndozipereka pang'ono lamulo limene limatikaniza kuti munthu angobwera kuli grade ndi cholinga choti adzapange enforce kapenapo cholinga choti zidzampemphere kuti azipereka pang'ono so zimenezonso malamulo amene samatilowa koma kupatula pa zimene malamulo amakaniza sambanda ndinene kuti kuli grade timalandira ndithu nkhani zonse kaya ndi mada kaya ndi za mabanja kaya ndi za malo kaya ndi tingotero kuti zambiri zonsezo timalandira kuli grade ichabwino 24 minutes past 7 ndithokoze kuti iyayi mukuti fotokozera ndithu bwino lomwe ndimafuna panali funso logusana ndi ndondomeko ndondomeko akabwera kuli grade ndondomeko zimakhala bwanji kuti azithandizo zimatani choyambirira munthuyu ayenera kuti afikire ku office yathu ya grade kaya ndi yapa district kaya ndi yapa region amayenera kuti afike ku office kwathu iyeyo ngati angakwanitse oro kapena mwina abale ake abwere ku office akabwera ku office alandiridwa andi timakhala ndi amene timati ma assistant legal aid officer amenewo ndi amene amakhala first contact point oyambirira amene amakumana nawo amafotokozera nkhani ija alembetsa then tili ndi system yathu imene amalowetsa nkhani zija akalowetsa mu system muja ndiyeno imapitano kwa opanga approve kuti awonikire nkhaniyo mmene yabwerera kuti limotani mamizi ya munthu aja mmene amapezera muja zonsezo aziunikire ndi aone kuti munthu ndofunika ligoedi kapenayi akakhala kuti ndofunika ligoedi ndekuti opanga approve uja apanga approve komanso ndikunena kuti munthuyo apange contribute ndalama zingati kuli ligoedi akapanga choncho akapanga approve muja ndekuti amayipereka nkhani uja amayipanga sign kwa lawyer ndi assistant amene azithandizira kuti kesi imeneyo apange ndi ndani so ndondomeko yake imakhala imeneyo komanso panopa ndi introduction ya ma national IDs timafunitsitsa ndithu kuti munthu pamene akubwera ndekuti abwere ndi national ID ichabwino 26 minutes past 7 ndipereke mwayi pa 7:30 kwa ino amene muli ndi mafunso ndikuona pa times 360 mafunso ayamba kale kubwera ndi amdazizira ati yankha ndithu komanso ino amene mutitsatira konse kumene muli ayi ndithu nthawi ya mafunso iyi kufikeni ndithu ndimati tili pamenepo ndisanapite kutali maloya muli ndi wokwanira ku Legal Aid Bureau chifukwa mwina pakati patakhala tikumva iyayi ku Legal Aid Bureau maloya achepekera kodi munthu akabweretsa nkhani kumeneko loya amampeza pompopompo kunena kuti iyayi apa loya wanu ndi uyu kapena munthu umatha kudikirira mpaka zaka nkumatha loya usanampeze munthu akabwera ku Legal Aid Bureau lawyer amamupeza pompopompo pamene kesi imene ndinanena muja mwetiti wopanga approve akapanga approve same time amapanga allocate kesi ija kwa lawyer so the moment nkhani yavomerezedwa ku Legal Aid yapangidwa approve pompopompo imaperekedwa kwa lawyer oti apange poyankha funso lanu kuti kodi maloya muli nawo okwanira kumeneko samvanga tinene kunena kuti maloya alipo komano mwina siwokwanira potengera ndi population
ya ku Malawi ili amene amafuna Legal Aid Bureau. Aha. Ndi koza kunena kuti panova I think Legal Aid Bureau ili ndi maloya mwina about 65. Aha. Komano tikayang'ana mu system yathu pakali panova zikuonesa kuti I think tili ndi mafailo ku Legal Aid mwina usachepera 32,000. Aha, 32,000 files. 32,000. Tikapanga masamu pamene papa mutakuona kunena kuti mwina munthu loya mmodzi akupanga hando pafupifupi mwina mafailo osachepera 400. Ndi ntchito yayikulu kwambiri, ntchito yochuluka kwambiri kwa loya mmodzi. Komabe timayesesa ku Legal Aid kuti mwakuchepekedwa amene tingachepekedweko timayesesa ndithu kuonetsetsa kuti aliyense amene wabwera ku Legal Aid timuthandize malingana ndi ma resources amene tili nawo ndi kuthekera kwathu kumene tili nako. Aha. Mwina kunena kuti izi namba ya maloya yapangabe improve over the years pasina li pamene papa yayi. Kumano titokoze kuboma kuti atiganizirabe takwanisa kulemba mwina maloya ochulukirapo kumafika namba ngati komabe ndi namba yochepa poyerekeza ndi chiwerengero chochuluka chimene anthu amabwera ku office kwa zathu kudzafuna thandizo pa nkhani za malamulo. Chabwino ndisanalowe gawo la chifukwa ndikuona ma message akubwera ndithu mwina ndikulolani kuti chifukwa mafunso azibwera nde muzititengera kuti mwina muli ncholembera pafupi muzichita monitor pamenepo mafunsowa chifukwa nde ayamba kuvumbuluka apa. Komanso ndimafuna ndinene kuti kuumbira mkota kwake kumapetoku kuti mwina pali china chimene mudakakonda kuti sindafunse apa kuti mukadati-pasa ndithu uthenga umenewo tisanalowe gawo la matenifolo komanso mauthenga. Ayi kwakukulu kunali kufuna kutsimikizira tengi pankhani iyo chimene timanena zonena kuti Legal Aid timapereka contribution. I think pamakhala kusamvetsetsana nthawi zina amaona kuti ngati kuti ndi yaulere komano si choncho chifukwa chonena kuti ngakhale kuti sangakwanisa private lawyer amakhalabe anthu onena kuti kangachepebe amatani kodi amapeza ndipo akhoza kupanga contribute malingana ndi kupeza kwawo. Andi ndinene kunena kuti munthu akapa contribution yake timalimbikitsa kunena kuti azikapereka ku office yathu ya account. Aha. Azikapereka ku office yathu ya account komanso aonetsetse kuti wapatsidwa receipt, government receipt la ndalama imene watani kodi waperekayo. Chimenecho maklanti athu ayenera kuti zimenezo azionetsetsa kuti apereka ndalama kwa account komanso alandira receipt. Si ulikovomerezeka kunena kuti apereke ndalama kwa wina aliyense andakapereka salandire receipt ayi. Ndalama iliyonse imene apereka kuti ndi contribution imene afunsidwa ndekuti iperekedwe ka account alandire receipt lake. Chabwino. Ndithokoze kwa basi amdazizira poti wongolera zonse komanso kutipasa chithunzithunzi cha bungwe limene la Legal Aid Bureau. Mmene nthawi kuti 28 minutes to 8 ndipereke mwayi kwa inu nonse omvera komanso inu amene mutitsatira pa tsamba la mchezo kuti ngati mulini mafunso kapena ndemanga mukhoza kutitumizira ndithu komanso inu amene mukhoza kutiimbira tenifolo 0 awiri 8475904 0 pali mafunso apa pa 1895 pa tsamba lathu mwina amdazizira mukhoza kumachita koti ndithu akuti ine ndi Charles Mndengama kulilongwe akuti funso langa ndilakuti ngati munthu amapereka molingana ndi mmene amapezera kodi bungwe limeneli sili kukolezera katangale? Pafunsidwa choncho funso limenelo ndiyesa mukhoza kulisunga. Kenako funso lina akuti ine VH Kambwali kurumbi kuhewe. Okay, awali ndi ndemanga angonena kuti bungwero ndi labwino kwambiri akuyamikira amenewa.
ena akuti mwadzuka bwanji ku Times, ndine Bahati Kalenje. Kodi kwa munthu wakuti alibiretu nzotheka, angoti nzotheka, koma ndiye samwina nzotheka kubwera kapena kulandira thandizo ndithu. Ndimafuna kuti ndisanatenge ma 10 mwina ndione pali mafunso pa Times 360 amene akutisatira pa tsamba la mchezo la Times 360. Montfort Felix Matope akuti kuno kumachinga kwa Ngokwe akuti mmasimikizira bwanji kuti uyu ndi wopeza motere kuti mumuchaje moyenera kandalama kaja kuti sana kunamizeni kapezedwe kake, komanso nambala ya ofesi yanu palibe. I think ndi funso ndithu limene lachokera kwa Amatope. Tithokoze Amatope chifukwa cha funso lanu pa Times 360 pomwepo. Akuti ndine Emmanuel Chihuwa, akuti mona ulusi, ine ndi Emmanuel Chihuwa from South Africa Beach ku Durban. Akuti funso langa ndiloti kodi mmasimikiza bwanji kuti munthu uyudi kapezedwe kake ndikochepekedwa, andinanga ndi ndondomeko zanji mumasatira kuti musimikizedi kuti uyu amapezadi mochepekeredwa, kapena mango yamba kuthandiza chifukwa wakupezani? Zikomo kwambiri. Ndiyesa mukhoza kuti yankhira mafunso amenewa, kenako nditenge ma 10 ena amdazizira. Zikomo kwambiri. Funso loyambirira linali loti ngati munthu amapereka malingana ndi mmene amapezera, kodi sizokolezera katangale. Sindikukhulupirira kunena kuti ndizokolezera katangale, komano ndi njira yongoonetsetsa kunena kuti chilungamo chikuchitika, andi timati pachisongo timati equity kapena kuti fairness ilipo. Chifukwa chonena kuti munthu amene amapeza 500,000 ndi amene amapeza 200,000 simungawa afuse kuti apereke contribution mwina yofanana. So yoyo sinjira yonena kuti akuti ikolezere katangale, koma ndi njira yoonesa kuti pakhale fairness pakati pa anthu amene akubwera kudzafuna thandizo la kuligoedi. Mmene ndanenera muja, aka munthu amene wauzidwa ndalama yoti apereke apange contribute, akuyenera kunena kuti akapereka kwa akaunti kwathu alandire receipt yogusana ndi ndalama imene yatani kodi yaperekedwa. Asafusidwe kupereka ndalama yoposa imene wopanga approve kuti ikhale contribution. Funso linali loti mmatsimikizira motani kuti munthu uyo kupeza kwake ndikotero, ndipo ndondomeko mmatsatira ndondomeko zanji. Ndifotokoze kunena kuti nthawi zambiri timadaliradi information imene munthu uja akutipatsa. Chifukwa tinanga si munthu amakhala kuti wachoka kutali, even kumene wachokako mwina ife sitikukudziwa, sitingafikeko, sitikudziwa ena aliyense, tikungodziwa iyeyo amene wabwera kujani ofesi kwathu. Ndiye akatipatsa information ija, timayesetsabe kufunsa mafunso angapo kuti titsimikize za mmene munthu yamapezera. So pali mafunso angapo ambiri ndithu amene timafunsa ndi cholinga choti titsimikizire kuti kodi kupeza kwawo anthu andotani, kaya ndi tifunsa zakuti abambo amapeza bwanji, kandi amayi amapeza bwanji, kaya muli ndi nyumbayo, kaya muli ndi katundu wanji. Zonsezo timafunsafunsa kuti titsimikizire ndithu kuti munthuyo ndiopeza motani. Komanso lamulo la Legal Act limeneli limatipatsa mphamvu kuti patapezeka kunena kuti munthu watinamiza, utazindikira kuti tikupanga nkhani ija, ndeti tikuzindikira kuti munthu imene anatinamiza samafunika ligoedi munthuyu. Tili ndi mphamvu zonena kuti tikhoza kuthetsa ligoedi chifukwa chonena kuti munthuyo anatipatsa information yotani yabodza yolakwika. Ndithu so ndimene zimakhalira. Anafunsa za nambala ya office,
mwina zindivutirapo payo tinamenenera kuti tili ndi maofesi ambiri awochuluka kuti ndikhoza kapena manambala amaofesi sewo kapena mwina simmakhala ndi mdazizira simmakhala ndi ngati mmene alili amayimba mwina nambala ina yake yonena kuti aliyense akhozoyifikira mwachangu. pakati panova I think tinali nazo nambala ngati zimenezozo mbuyomu zimene zinakhazikitsa ngati ma toll free phones komabe I think chifukwa cha zovuta zina mafoni aja panova samagwira ntchito monga moyenerera so komano I think tili mkatikati mofunika kufuna kukoza zimenezo kuti nambala imeneyi I think ikhalepo izitha kugwira ntchito bwinobwino. Chabwino nditenge matenifolo apa pakuoneka kuti akuvumbwa ndithu. Hello. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji bwana? Ndadzuka. Dzina ndi kumene mukuimbira? Ndike pene kwa kugode kwa Kasungu. Ku Kasungu kwa chabwanji ukasungu adzathu? Kwa Kasungu kazuka mpabwino kwambiri. Ndakulandirani mpulogalamu ya bwalo lime muli ndi ndemanga kapena funso? Ine fune ngofotokoza kuti ukati propoze magama mbali uno Kasungu akupezeka patipati. Kuti akupezeka chapatipati ku Kasunguko. Uno Kasungu akupezeka patipati. Chabwino. Ndiye mwina amelali telefoni munthu akoza mkatekiti mama amenewo. Chabwino. Iya ifunso lanu komanso ndemanga yanu tayilandira ndithu ndiye sakuyankheni mukhalepo mpo ndithu. Zikomo kwa basi. Yankhirani tuni limenelo. Ku Kasungu akupezeka mmene muli District Education Manager Office. District Education Manager Office. Mu building imene momo ndimene liquid of office ili. Mwinanso mukanaumbiraso mkota pamenepo kuti mwina maofesi lena kumabomamu amapezeka kuti chifukwa mwina anthu chiyembekezo chawo nchonena kuti mmene timapitira mwina kwa DC kuti malo anu azikhala oti wofikirika malo abwino. Zoona malo ambiri amene kuli maofesi athu amapezeka kufupi ndi kumene kuli maofesi a DC. Kwambiri amakhala kuti mwina ndi close or within that building. Ndikanatha kuti ndiyambe kunena paliponsepo ndiye kuti zikhala mwina ndi nthawi sindikudziwa fana ngasimaboma andambiri. Mwina kumapeto kwake muzaumbira mkota chifukwa tikatenga matenifolo ndikuona kuti matenifolo akubwerabe ambiri tipereke mwayi kwa mafunsowa chifukwa anthu aoneka kuti nkhani ayisata mwachidwi ndithu. Pali mafunso ndimafuna nditengeka ye tenifolo ina. Hello. Muli bwanji? Muli bwa? Muli bwa? Ndili bwino. Ndakulandirani muli bwanji? Tili bwino. Mwina mutalikire mukhale patali ndi wireless. Natalikira. Chabwino. Ndakulandirani dzina ndi kumene mukuimbira? Ndi Skepa Kachigodobo mpezekera kuno Nkhatape. Chabwino. Takulandirani Akachigodobo kuchokera ku Nkhatape. Muli ndi ndemanga kapena funso? Leo nkhanipo tinangoipeza pakati. Koma ndimafuna beni tapezesa pa ndamanga yo imene akafosa ku Kasungu azanga. Kuti alupezekera mbalidi ndipo nkhani ngoipezera pakatikati. Chabwino. Akuyankhani ndithu musatalikire. Chabwino. Zikomo ndithokoze chifukwa cha ndemanga yanu. Chabwino. Zikomo. Pali mafunso pa times 360 akuti Yohani Chisale ine ndifunseko kuti kodi milandu yabwera ku legal aid imafunika iyambire pati kapena ndinene kuti ikufunikira ibwere ku legal aid
isadafike patipo funso limenelo ndiye samunayankhako nthawi ina yake koma mwina mukozanso kupitiriza. Palinso funso lina apa akuti ine ndi Gift Musa akuti milandu 32,000 each lawyer 400 cases apa bwana ziphuphu katangale mumazipewa bwanji akuti muzinena moopa mulungu wanu. Anena choncho amenewa ndiyesa mutiyankhira funso limene amdazizira. Agrochemicals angolemba kuti agrochemicals ine ndi Gift Gunde akuti kodi maloya anu mumawakhulupirira bwanji kuti sangalandire chiphuphu kwa odandaulidwa ndi kusokoneza chilungamo. Afusa choncho funso lawo amenewa. Ajime Ultimate Mahala namaona akuti ntchito zokongola kwambiri, all the best. Tithokoze kwa basi. Jusabu Pio akuti abwana tinene zoona milandu 32,000 katangale sangamupewe chifukwa chokuti milandu yonseyo ndizotheka kuti oyambana nawo onse akudalira maloya 55 omwe 65 ndi nambala imene adanena omwe onso choncho maloya a kampani imodzi azikakamba mulandu umodzi. Afunsa choncho amenewa funso lawo. Ndiye samwalitolera limene amdazizira. Ndimafuna ndipiteso kayiku ndisanatenge 10 folo tipite ku 1895 akuti zina langa ndine Steven Kachala kuchokera ku Mzimba ati ku Kazuni Moni Times. Kodi nanga munthu akupeza pachaka ndizotheka kumuthandizanso? Munthu akupeza pachaka ndizotheka kumuthandizanso? Chabwino akuti ine yanga ndi ndemanga kuti bungwe limeneli limathandiza ine linandithandizako ine Yotam kwa Khombedza. Amenewa akuyamikira Legal Aid akuti mudawathandizapo anthu awa amagwira bwino ntchito ulemu wawo. Ndine Trevor akuyamikiranso akuti ine Terala Koloko Mdeka ku Blantyre ya bungweli ndi labwino koma vuto kuchedwa kwa milandu basi. Afusa atero amenewa mmene nthawi kuti 7:45 mkatikati mwa programu ine ya bwalo liime imakufikani pano pa Wireless ya Times zithandizo lochokera ku the Irish Rule of Law. Enoki Mphonde akuti amfumo awalasi kwa Khoswe kubalaka kodi nkhani yoti wina wakunena kuti ndiwe mfiti mumayimira mulandu. Mwina ndikafika pamenepo ndikupaseni mwaya mdazizira kuti mutiyankhire mafunso amenewo. Zikomo kwambiri. I think ndiyambire mafunso oyambirira ena ake mandazafunsa I think ndinayiwalapo ibodzi. Ena ake anadzanena kuti kodi munthu oti alibiretu. Zotheka ndinene kuti zimatheka ngati ifeyo takhutitsidwa kunena kuti munthu ameneyoyo mwina sangakwanitse kuberekeratu. Ngati takhutitsidwa zimatheka timamuthandiza mosapereka kena kalikonse. Koma ngati mwina nkhani yake ilionena kuti pakutha pa nkhanipo mwina adzalandirapo ndalama ndiye timatha kuyika kunena kuti adzapereka ngati nkhaniyo ingayende bwino iyeyo nkulandira chani ndalamaso. So ndipitirize mwina kumafunso ena. Manena ena anafunsa kunena kuti milandu ifike mwina zinda kuti abwere nthawi yanji, ibwere pa nthawi itiyo milandu. Tinene kuimona mtima zimafunika kunena kuti mulandu ubwere pachiyambi penipeni. Pachiyambi penipeni nkhaniyo isanaloweka mukhodi ka isanapite bwalo liti munthu uja abwere. Chifukwa choti zimathandizira kunena kuti timuthandize bwino kusiyana kunena kuti azibwera nkhani ili pakati mwina maumboni ena aperekedwa kale zimakhala zinthu zovuta. Koma nkhani ikabwera kumambiliro kwenikweni kuti tiyambe tokha one zimakhala bwino kwambiri. Ngakhale nthawi zina amapezeka kuti ena amabwera ili pakati timavomerabe akhoza kubwera ili pakati. Koma nzofunikira kuti nkhani isanayambe ili kumambiliro kwenikweni
abwereretu kuli gwedi kuti adzalandire uphungu ndi thandizo loyenerera. Panali nkhani yayikulu yokhudzana katangale kuti mwina nkutheka chifukwa choti kuli gwedi nkhanizo ndi zambiri ndekuti pazikhala katangale. Choyambirira tinene kunena kuti katangale ndi oletsedwa ngakhale ku ofesi kwathu. Munthu wopezeka kunena kuti walandira chiphuphu kwa munthu kapena kupanga zakatangale, imeneyoyo ndi nkhani yonena kuti ngati ku ofesi timayendetsa ndondomeko yonena kuti munthu uja akayankhe mlandu ngati umeneyo, ndipo chilango choyenerera chiperekedwe. Komanso paja kuli bungwe la Anti-Corruption Bureau. Ngati munthu ali ndi umboni kunena kuti panaperekedwa chiphuphu china chake, ngati akufuna kuti kadandaula akhoza kukadandaula, izo sitimakaniza, kuli gwedi timakana katangale, timakana ndipo sitimalola. Ndiye funso lina kuti mmakhulupirira bwanji maloya anu? Tiyenera kuwakhulupirira, timakhulupirira chifukwa chonena kuti ndi ophunzitsidwa bwino za ethics, anaphunzira bwino, komanso timakhala pafupi ndi maphunziro ngati amene ma refresher course kunena kuti tiziuzana kuti kodi ngati ligwedi timayenera kuti tizigwira bwanji ntchito. So timakhulupirirana kunena kuti sitikuyenera kupanga zakatangale zina zilizonse, koma ngati wina wake wapanga ameneyoyo waphochola, waphwanya malamulo, ndekuti lamulo likuyenera kuti la ntchito kapena lamulo lilonse ligwire ntchito yake bwinobwino mwa ndondomeko yake. Ndinene ena anadzanena kuti kodi maloya onse chifukwa choti nkhani ndi zambiri mwina onsewa kudalira ligwedi. Tinene kunena kuti kuli gwedi sizimatheka kunena kuti mbali zonse ziwiri zimene zikukangana ziyimiridwe. Ayi timuyenera kuti ife tiyibirepo mbali imodzi. Ngati kwapezeka kunena kuti ife tikuyimirira munthu, then munthu winayonso ndi wochepekedwa kufunanso ligwedi, chimene chimachita ndichonena kuti tili pa mgwirizano ndi bungwe la Malawi Law Society, imene timatira pro bono scheme, imene maloyers a private aja amayenera kuti amadzatenga mafailo ku Legal Bureau kuti achite mwa ulere, kapena kuti pa matenza ngati imene amapangira ku Legal. Pakapezeka zonena kuti pali mbali ziwiri zonse zokufuna Legal, mbali inayo ndekuti timayitumiza ku lawyer wa private pa scheme ya pro bono scheme. Imene ikumatithandiziranso kuti ngakhale kuti chiwerengero chathu ndi chochepa, komabe azathu aku private akumabwera kudzatithandizira potenga mafailo ena a pro bono, chifukwa chonena kuti ndi requirement kuti lawyer wina aliyense pachaka paja amayenera kuti apange 24 hours ya ulere yothandiza munthu. Ndi chifukwa cha chimenecho ndi imene zimatithandizira kuti maloyers akumadzatenga mafailo kuli gwedi ndi kukapanga mwaulere, kapena ngati imene zikuyenera kukhalira kuli gwedi ndezi kumatithandizira kuti anthu ambiri tithe kuwafikira. Wopeza pachaka mmamuthandiza ngati munthuyo amapeza pachaka koma tapanga asesi kuti atha kufunika Legal Bureau, timatha kumuthandiza ndithu zabwinobwino. Ena anafunsa nkhani ya ufiti, akubinamizira ufiti. I think nkhani zimenezi zimakhudza ku defamation. Then ndinanena kale kuti first schedule ya Legal Act imaganiza kuti feyo zingapange nkhani za defamation. Zimachulukira ndithu zinkhani zimene zimabwera, koma manja athu amakhala omangidwa chifukwa cha lamulo imeneli, ndipo I think ndi limodzi mwa malamulo amene mwina tikufuna kuti atawunikidwa, kuti mwina ngati kuli kotheka nkhani zimenezi tikhoza atha kutilolanso kuti tizitha kuwathandiza anthu, fa zimachulukira m'midzimu kuyipitsilana mbiri, kuchulanayo ndi fiti, amaphunzitsanayo fiti. So tikufunisisa mwina litawunikidwanso lamulo kuti mwina nkhani ngati zimenezi tizitha kuthandizapo. Chabwino.
yes ndikhulupirira mwina I think mwayankha ndilo malizalo ndimati ndi nthawi because 7 minutes to 8 tikhale tikukwangula koma nditenge ma 10 awiri kuti ndipereke mwayi kuti kumapeto kwake muzangoumbira mkota mukayankha mafunso onse ndikupereka chithunzithunzi mwina cha zina zimene mudakakonda kuti mwina mupereke uthenga koma pali ndithu pa times 360 pakuvumbwa ndithu mautenga ena akuti bungwe ili ndilothandizadi koma capacity ndiyochepa. Bravo Legal Aid Bureau akutero akuti maloya amafuna ndalama za fuelo akutero awangoika choncho ndemanga yawo azifa besta pili akuti Steve Kawera mataulo kuno kukasungu kwa wimbe kodi milandu yokhuza munda mumatha kuyimiriranso afusa Joseph fuso limenero. Mphaso Jubwadi akuti kodi mumalola kuti munthu abwere kuzangofusa maganizo pa nkhani yake afusa choncho amene wafuso lawo. Mwina ndingotenganso pena kuti ndipite mbali ina kuti wisa wasi Peter ine ndine wasi Petulo from South Africa ndimamva ena akudandaula kuti ukasuma zimatenga nthawi yayitali mpaka munthu umayiwala za mulandu wako. Ndine Richard Choncho kumachinga kumanayi kodi ndikotheka kuti milandu yayamba kale ndikuthandizirapo. Adayankhanso funso limeneli koma ati ndine Dani Mtambalika kuno ku machinga bungweli ndingalipeze bwanji. I think nkhani ya kukupezani imeneyi mwina kumapeto mukhozanso kuumbira mkota anthu ambiri akufuna aziziwa kuti angapeze motani. Nditenge 10 awiri womaliza. Hello muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Ine Steve kuno kumachinga. Chabwino. Kumachinga muli ndi funso kapena ndemanga? Ndili ndi funso. Aha. Funso langa ndilonena kuti munthu wadandaula. Kudandaula mlandu woti mwina wina wa bankhuku. Mwina wina wagwirira munthu. Lea Legal amene wawo amasiyanisa mitengo ya milandu pokapoka poti amapereka kanga chepe sala mula mtengo ochuluka malinga ni milanduyo. Chabwino. Ndithokoze chifukwa cha funso lanu alipompa ndiye kuti ati yankha ndithu amdazizira. Zikomo kwa basi nditenge funso lomaliza kenako nditseke apa kuti ndi alole amdazizira ayankhe mafunso komanso aumbire mkota kumapeto kwake. Ndione apa ndikuona ngati ndione 10 yomaliza. Hello muli bwanji? Tibino bwana. Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Dzina ndine hani mkwagwa kuno kunchewu Sharp Valley. Chabwino ndakulandira kuchoka kunchewu ku Sharp Valley. Muli ndi ndemanga kapena funso? Ine ndi funso kwa bwanawo atandiyankha funso mene ifayo ndi anthu odziwa malamulo. Kusanga nala kuti ndi madabo president akakhatua lako kapena ndula zikulu. Sizikagwira ndende yomakakhala kundende koma amagwira ndende zawo zimakhala zokukhalira ku nyumba. Chipachitika nchani pakati pa mphawi ndi anthu olemera kusiyana kwake. Angoniyankha kukhapo basi bwanawo ifatipezepo mwayi anthu odziwa malamulo amenewo. Chabwino. Feri makhala dabwa ngati amphawi kuti amene makhalitsa mwina kundende. Koma mabwana ngati mapresident samakhalako kundende chimachitika ndi chani kapena ndi malamulo ake a dziko lino kapena zimakhala bwanji afuna tingomva napo lepo bwana. Chabwino. Ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Ndikatero amdazizira nthawi ndasala ndiyochepa koma ndiyesa mwina mukhulula mungoyikiranso mndembanga kwa mkota mungoumbira mkota kumapeto kwake ndikupaseni mwayi. Zikomo kwambiri fande mafunso wode alipo ambiri ndi mwina tingochita mwachangu. Chabwino. Milandu ya minda timayimirira imeneyo zimatheka ndithu. Koduma bwera kudzango fusa uphungu ntchito imodzi ya Legal Aid ndikupereka legal advice zimatheka ndithu munthu akhoza kubwera ndikudza fusa uphungu ena ananena kuti malipiro awo kodi ndi abwino kuti sangala ndile ziphuphu nkhani imeneyi I think ndifuti nkhani imeneyi I think mwina tinene kuti tisaikepo mulomo kwenikweni komano
tinene ndithu kunena kuti boma limayesetsa kunena kuti litisamalire ndi cholinga chonena kuti tizitha kukhala comfortable kuti tithandiza anthu. Contribution akuti mulandu wina wa Bankhuku atani kodi amapereka contribution yofanana. I think choyambirira chimene timayang'ana pa kuti apete munthu apange contribution ndalama zingati ndi mapezedwe a munthu tisanayambe kuona za mtundu wa mulandu. So timayang'ana kuti kodi munthu amapeza bwanji, atokhala kuti wa Bankhuku chabe koma munthuyo amapeza 500,000, wina anaba zambiri koma amapeza 200,000. Pamene popo ndekuti contribution inenedwa malingana ndi mmene munthu atani kodi wapezera. Iyi ndepa nkhani zina zoti mwina timaona kuti zitenga nthawi yaitali kwambiri, mwina tafunika contribution kakukulu, koma kwakukulu timayang'ana malingana ndi mmene munthu amapezera. Akuti anthu achuma amaoneka kuti kundende samakhala. Zonse malamulo zimayendera malingana ndi malamulo komanso ndi mabwalo athu. Munthu kunena kuti amasulidwe kaya apatsidwe belo kaya apatsidwe chilango chotani, zimenezozo zimakhala mu discretion kapena zimakhala mu mphamvu ya court. So imene imapanga chiganizo malingana ndi malamulo ndi mmene nkhaniyo ilili. Ndiye I think nkhani zimenezi kwambiri zimatengera kuti nkhaniyo ili motani, malamulo akuti bwanji, komanso khoti launikira motani pa nkhani ngati zimenezozo. Ndikukhulupirira kuti nthawiyo yatha. Ndimati mwina kumapeto kwake mungoumbira mkota mwina pali zina zimene mukadakonda, komanso mwina kungoafotokozera anthu mbali yokupezani kwake, mwina mumalizire ndi imeneyoyo. Chabwino. Kumene akhoza kutipeza head office yathu ku Lilongwe ili mu Ulongwe Villa Golden Vigo building. Ku Blantyre tili mu government office building. Ku Zomba tili next to National Statistical Office. Ku Mzuzu tili mu building ya Osman Gani. Mchinji office ili ku Mchinji District Assembly. Nkhotakota ili ku Nkhotakota Magistrate Court premises. Salima Ministry of Agriculture building. Deza Town Assembly building. Dowa opposite District Commissioner's Office. Kasungu tinanena kale. Nchisi kwa DC next to DC's office. Mulanje kuma office kwa DC. Cholo ma office labor behind NRB. Maza ku District Council building. Sanje District DC's office complex. So Balaga Magistrate Court, Machinga kuli Liwonde Township Public Works premises. Kupalombe wa DC pa DC pa Jandi pamene sovali ma office Mangochi ku Odi Water office. Kalonga kwa DC ku DC office. Nzimba kwa District Labor office. Chitipa Ministry of Water office. Nkatabe ili ku ma office fisheries ni ma office fisheries. Kumeneko ndi kumene akhoza kutipeza ife ngati ali gwede. Ena manena sankhani kuti zimachedwa. Nthawi zina zimangotengera kuti mmene nkhaniyo ilili, komanso chifukwa cha mwina ma resources amene alipo, komanso kutengera ndi mmene atangwanikira kandi mabwalo kapena mbali ina ya nkhaniyo. So kuphera mpongo zikhozotero komano iyayi ndithokoze kwa basi zukhanga kuti amudazizira 10 yapita ndithu, koma ndithokoze ndikhulupirira kuti mwatolamo ziwiri zitatu zimene anafotokozera. Ndikafika pamenepo ndiye kuti ndimati ndafika kumapeto a program eneyi ya bwalo lime tsiku la lero. Ndithokoze mzanga Christopher Nkosi amene anaongolera zonse kuti tikufikeni bwino pa time 360, komanso kuti mvera pa wireless ya Times kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa komanso kunja kwa dziko lino. Ine ndanena kale dzina langa ndi Sam Banda Junior, ndikufunireni tsiku lopambana. Tionanenso pa chinayi chikubwerachi chauta akalola. Ndapita, bye bye.